vaatame jalgpallisaadet täiega risti . tänases saates räägime Eesti aasta messijalgpalluritest , räägime Arsenalist , räägime meie saatekülalisega ja vaatame , mida põnevat sellel nädalavahetusel toimus . minu nimi on Joalind R- , minu kõrval nagu ikka Raul Ojasoo , tere , Raul . tervitus ja meiega koos täna Markus Poom , Eesti aasta jalgpallur number kolm , ütleme siis niimoodi . tere tulemast . tervist no enne kui me sinu, juhame, sinu juurde jõuame , sinu personaalküsimuse juurde , siis läheme Jooni personaalküsimuse juurde . Joel , sa eelmine , eelmine saade lubasid , et võib-olla on uudiseid , kas on ? ei ole . nii , lähme edasi <laughs> . <laughs> ühesõnaga nädalavahetusel siin värskelt siis anti välja Eesti aasta mees jalgpalluriauhind , lisaks kõigile teistele auhindadele . ja õnnestus meil saatesse saada siis Eesti siis paremuselt kolmas jalgpallur sel möödunud aastal , Markus Poom . Markus , Karol Mets sai siis esikoha ja Joonas Tamm oli teine . kas , kui palju selliseid tiitlid üldse ütleme jalgpallioritele , mis on ikkagi võistkonnasport , tähendavad , kui olid sa üllatunud , et sa sinna top kolme jõudsid , kui varem sa ei ole ju seal listis eriti figureerinud ? ma arvan , et kindlasti tuleb üllatusena , et kui sa nagu nii-öelda sead mingid eesmärgid hooajal , et sa kunagi väga ei pane sinna siis enda mingi isiklikke eesmärke , et minu jaoks on alati nagu meeskonna edu on nagu on number üks et see on pigem lihtsalt sihuke hea boonus nagu , et , et su nimi on nagu ära mainitud , et selle üle on lihtsalt nagu hea meel . ja me graafiliselt näeme ka seda siis , millised need tulemused lõpuks olid . mina , mina ja Joel , mõlemad olime ka esimest korda vist mõlemad korraga , eks ju , hääletajad . minul oli vist , ma lugesin kokku , ma olin juba kümnendat aastat seal hääletaja , Joel , sina olid siis nagu üheksateistkümnese peatreener , ilmselt said Sest. siis esimest korda selle valikuõiguse . Karl Mets oli meil mõlemal esimene ja oli ka väga paljudel esimene , seitsekümmend kuus hää ja Kaarel Mets sai seal väga lõvi osa punktidest , aga ülejäänud mängijad meil täitsa erinevad . sinul on Vassiljev Käit , minul on Tamm ja Poom , et kuidas , mis näoga siin Markusele nagu otsa Aa, vaatad , kui, kui... esikolmikusse <laughs> . üldse siin pugeda , ma olin ülihädas selle kolmanda koha valikuga ja tegelikult ma vist esimeses blanketis mul läkski Markus et aga siis ma , äh. ma ütlen ausalt , ma no Iirimaa meistritiitel üliülikõva ja kiitus selle eest , aga ma tean Markuse võimeid ja ma ootasin talt koondise mängudes rohkem mm. . et aga , aga , aga ma olin täitsa hädas selle kolmanda kohaga , olen varem valinud , olin , olin raskustes , aga tagantjärgi , kui ma nägin , et need ka kolm nii-öelda põhinominenti välja tulid , siis ja ma nägin , et Markus on enda hulgas , siis ma mõtlesin , et kurja ma panin natuke mööda , et ma tunnistan oma viga , mitte üldse sellepärast . see ei ole ennustusvõistlus , see jah, ja, olin, et, olin, et, et on valimine

Välja. aga minu arust ka see te juba teisest kohast alates tegelikult tulid päris suured küsimused et, et, no, ta, mõ , et , et noh , ma ütleks jällegi , Iirimaa Messi tiitel on kõva asi , nagu öelnud , ütles ju värki . aga ma arvan , et ütleme mõned aastad tagasi selline lihtsalt Iirimaa Messiks tulemine ja selline noh , korralik hooaeg , nagu sa tegid , see , see võib-olla ka ei oleks sinna esikolmikusse isegi viinud , et , et selles suhtes oli nagu päris palju kandidaate , me näeme ka kuusteist mängijat , said tegelikult punkti on ju aga , aga oled sa ise nagu läbi tudeerinud juba selle hääletajate listi , et kes , kes sind esikohale pani ja oled , oled vaadanud ? jah , ma vaatasin üle , aga ma lisaks jah , lihtsalt , et võib-olla oligi natukene selline huvitav aasta , et taas võib-olla võtad rohkem selle nagu koondise mängude pealt neid hääletusi , aga , aga ma arvan , et lihtsalt kuna koondisel meil ei läinud võib-olla nii hästi , kui oleks lootnud see aasta , et siis tuli rohkem selle koduklubi esitluste pealt ja see on ka täiesti arusaadav , et ma räägin , ma arvan , et HL ei osanud keegi mind nagu sinna top kolme nagu pannagi , et et jah , paraku lihtsalt oli selline aasta . kusjuures see koondis versus klubis on alati nagu see küsimärk , et kus see telk nagu peaks jooksma , eks ju , et noh , Joel , sina ütlesid ka , et koondises , Markus , sinu jaoks oleks võinud veel paremini mängida , et kui palju see nii-öelda klubi versus koondis seda telgi arvestas üldse ? no see ongi , no ma ütlengi , hästi keeruline , et minu jaoks ka , et Joonas Tamm võib-olla sellel aastal just koondise mängudes minu jaoks ei olnud sellisel tasemel , mis ta on varasemalt olnud , et see oli ka põhjus , miks ta mul näiteks ei, ei , ja mängib kõrgel nagu tasemel , aga , aga just , et ootasin ka temalt rohkem . okei okay. , no vot igatahes sellised tulemused siis äh, aasta jalgpalluri valimistel . no Markus , me sinu juurde tuleb nüüd põhjalikumalt , nagu ütlesime , Iirimaal sa mängisid , tulid Iirimaa meistriks kohe esimene hooaeg nii-öelda Eestist , nii-öelda täiskasvanud Eestist, eestist , Eestist välismaal kuidas sa ise selle hooaja nagu kokku võtad , et oli siis nagu ikkagi suur õnnestumine , et sa olid ju algusest peale põhimees , klubi väga tahtis sind , tulid Iirimaa meistriks , noh , kõik on justkui väga hästi . jah , ega lõpuks see , et meistritiitli võidad , on , tundubki , et aasta oli kuidagi ülihea algus lõpuni , aga tegelikult nii nagu ei olnud , et nagu ikka alguses meil oli väga raske üldse nagu saada mingit võitu või kirja , et me läksin vist kuus kohtumist , enne kui me saime oma esimese võidu ja esimestes mängudes me saime , saime esimese kahe mängu kolm punast kaarti kokku , et siis mõtlesingi , et ohoo , et nii , nii raske saabki nagu olema . aga siis me saime üks hetk väga hästi nagu käima andnud ja , ja saime paar võitu nagu järjest ja saime sealt nagu hoo oh, sisse , et . et ma mäletan ka , et hooaja oh, alguses , kuidas juba nagu meediaväljaanded nagu kirjutasid , et umbes kui me üks hetk hakkame siin hästi mängima , et siis võib-olla juba liiga hilja nagu , et tiitlit võita . et see oli meie jaoks võib-olla selline hea motivaator ja , ja lõpuks oli mul jah , väga hea meelest sai lõpetada selle siis hooaja tiitliga ja lõpuks kui vaatad tagasi , siis oli väga õnnestunud ikkagi hooaeg ja , ja jääb väga eredalt meelde . no me näeme taustaks siin ka natukene pilte sinu siis sellest Iirimaa , Iirimaa ajast . noh , see on vist sellest , kui sa lepingu sõlmisid , et no sellest lepingust rääkides , sa olid laenul Florast tegelikult seal , eks ju , praegu see laenuleping lõppes . sa oled nii-öelda ametlikult oled vist uuesti Flora mängija , aga lootus on ikkagi , et Schemper tahab sind nii-öelda päriseks endale , eks ju , aga seal on , on ütleme , lahtised otsad hetkel jah , et huvi on olemas ja , ja nii palju , kui mulle on räägitud , siis nad no, väga tahaks mind tagasi , aga aga jah , midagi pole hetkel selgunud ja hetkel on veel fooramänge tõesti . no mida see Šamrakiklubi endast kujutab ? noh , me siit kaugelt siin Iirimaa jalgpalli nii hästi ei tunne , kuigi noh , viimased aastad väga palju Eesti mängijad on sinna mängima läinud , natuke on , on nii-öelda tutvust õnnestunud teha , et ütleme , kui sa võrdledki Floraga , siis ütleme , olme need tingimused , ma ei tea , treeningväljakud , kõik see , mis see, mis see jah , ma , kui võrrelda Floraga , siis ma arvan , et Floral on üleüldse Eestis , ma arvan , ühed parimad treeningtingimused , et Iirimaal ma ütlekski , et võib-olla just see treeningtingimus on natukene , natukene ajast maas mõnes mõttes , kui võrrelda seda , et sul on nii lähedal olnud Inglismaal , et Inglismaal on , võib ette võtta et , nii suured ja uhked nagu tingimused meeskondadega aga ma arvan just , mis Iirimaal teeb hästi huvitavaks , on see , et see kogukond on nii kokkuhoidlik ja see on inimeste arvu poolest on ikka vägagi suur võrreldes Eestiga , et ma arvan , seal tuleb see vahe sisse , et mängupäeval sa tunned end ikka väga . jalgpallurina jah , et ja see on nagu ülikihvt , kui kokkuhoidlik nagu oma fännid on ja ei ole üldse nagu treenerid seal ja, ja nagu pereliikmed , et et või no klubiliikmed , vabandust et jah , sealt ma arvan , tuleb see vahe sisse , et Eestil on omad plussid , Iirimaal omad plussid , et , et lihtsalt ongi nüüd äge on kogeda seda nagu kahest erinevast küljest . ma mõtlengi , et me ju Flora ka omal ajal nende vastu , eks ju , mängisime ja sa nagu oskasid aimata , mis see tase on , mis see , ütleme need staadion ja kõik see on , et kui sa läksid , no ütleme esimesest päevast trenni , see , mis oli see treening , tempo , kvaliteet , mida sealt nõuti ja lõpuks , mis olid need nõudmised nagu just liigas mänguliselt ja võib-olla ka kui sa mõtled nagu enda positsiooni peale , enda nõudmiste peale , mis olid need , ütleme , põhilised märksõnad või asjad , mis sinu jaoks olid , kas siis ütleme sama või oli näiteks teistmoodi või , või mida sa ei oodanud ? jah , ma arvan , ma sain hea kuigi siis oli vist veel need mingid tingimused , staadioni saanud olla täiesti täis on ju mingi , aga , aga ma arvan , et see näiteks , mis ma esimene kodumäng kogesin , kus sul on täismaja seal üle kaheksa tuhande inimese , et see oli nagu , kuidagi tundus kõike seda väärt ja , ja tõesti , ma arvan , et ma sain Floorast väga sellise nagu põhja nagu alla ja , ja sain mõnes mõttes minna sinna ja näidata oma , oma tugevusi ja , ja oma kvaliteeti ja , ja ma arvan , et roversi meeskonnas oligi lihtsalt väiksed detailid , mis treenerid natukene tahtsid , et ma teeksin natuke teistmoodi ja see on täiesti loogiline , et neil on omad ideed ja omad mõtted ja , ja sellega võib-olla läkski mul natukene aega , et nagu ümber harjuda , et . aga võib-olla kirjeldage , et mis , mida sa pidid teistmoodi tegema või mis , mis ülesanded sul mängulised olid või , või mida sult siis nagu näiteks oodati ? jah , ma arvan , et selles mõttes oli väga huvitav näha , et treener tõi väga põhjaliku nagu ta mängiomaduste kohta , et nad teadsid väga selgelt , kuidas nad soovivad mind kasutada meeskonnas . ja ma arvan , et see , see nagu väljendus ka kohe nii-öelda trennides ja mängudes , et võib-olla alati need ei ole kooskõlas ja räägitakse mm. selline ilus pilt nagu ette on ju ja siis ühel kohal on täiesti teine maailm , aga , aga mul kuidagi klappis , et kõik , mis mulle räägiti , nii , nii ka oli ja , ja ma arvan , et seal lihtsalt ongi treenerite erinevust , et meie see peatreen seal on , oli väga sellise huvitava käekirjaga ja ta , ta oli ise kunagi ka nagu keskpallimängija ja , ja tahtis minult hästi sellist nagu loovat mängustiili ja ja teadis väga hästi , et mis on mu tugevused ja lihtsalt neid võimalik tõesti ära kasutada ka väljakul . ma mõtlengi , et nendest tugevustest , mis jäi silma , vaadates su ütleme resultatiivsust oli , eks ju söödud standarditest , mis on olnud sinu tugevus ja samamoodi need kauglöögid ja ja ma isegi ütleks , et päris palju jõudsid ka kasti reaalselt , et kuidas , kuidas see nagu oli või kas see oli see , mida sul nõuti või see kuidagi , mis sul nagu ajapikku nagu jah , pigem see tekkis ajapikku , et kuna meil oli hästi palju vigastusi ka üldse see hooaeg , et siis tegelikult mõned mängud või no üldse hooaeg alguses mängisin natukene kaitsmata rolli ja mida hooaeg edasi sain rohkem nagu rünnata , aga no terve hooaeg jooksul ma treenid ikkagi teadsin , mu tugevus on ka jõuda nii-öelda kasti ja , ja katta palju maad , et et ma arvan , see oligi see minu jaoks selline võtmeküsimus , et kuidas ma saan ka rünnaku rohkem nagu toetada meeskonnakaaslasi ja , ja ma arvan , et hooaja lõpus juba ma leidsin nagu väga hea nagu tasakaalu , et , et suutsin nii kaitses olla hea ja , ja ka rünnakule anda oma panus . milline see liiga oli , et siin meil , Frank Liivak , ka üks saade käis , et kui sa oskasid nagu aimata , et mis asi on nagu Shamrock ja mis tase seal on ja mis jalkad nad mängisid . et just see , et kui sa nüüd mängisid liigas erinevate vastastega , ütleme tugevate , nõrgematega , et palju seal ütleme , oli niisugust nagu ootamatust või oskasid sa nagu aimata või sind valmistati ette , et , et kuidas , kuidas sa seda tundsid ? ma arvan , et päris palju oli ikkagi mõnes mõttes sellist no, nagu ootamatust ja ja ma läksin ka , ma arvan , sinna natukene sellise puhta lehega , et ma lihtsalt naudsin ja , ja ootasin , et mis võib nagu saada , et ma arvan , Iirimaal ongi väga huvitav see , et sul on nii erinevaid neid nagu staadioneid ja ja hästi sellised vanad staadionid ja ja rahvas võib olla hästi lähedal väljakul , neil väljakud ei pruugi olla alati kõige paremates tingimustes , et see vajas natukene harjumist , et üldse kuidagi kogeda esimest korda nendel võõrsil väljakutel seda jalgpalli , et et jah , see oli nagu hästi äge kogemus , mida ma kindlasti nagu nautisin ja proovisin võimalikult kiiresti nagu ära harjuda ka nende tingimustega , mis seal oli ja ma arvan , et lõpuks tulin sellega toime . Iirimaa liiga on üks , üks nendest tegelikult vähestest liigadest Euroopas , mis mängib nii-öelda samas rütmis meiega , ehk siis kevadel alustatakse , sügisel lõpetatakse , et sa natuke enne , enne saadet siin meile rääkisid ka seda ilm , ilmateemat , et ma, ma ei tea , mis ilm seal praegu on ja , ja mis ilm seal nii-öelda suvel oli siis ? jah , et praegu on vist natukene , natukene soojem ikkagi kui Eestis , aga , aga suvel oli jah , väga huvitav , et , et enamus ajas sadas vihma või siis oli nagu pilv , pilves ilm , et , et see oli minu jaoks natukene nagu harjum meil küll seal enne suve oli mõned nagu ilusamad ilmad , siis ma küsin ka poiste käest , et kas niimoodi saab ka olema nagu suvel , aga nad ütlesid , et ära looda , et et nii ka nagu läks , et , et see oli ka omamoodi selline kogemus , et suvi jäi mõnes mõttes täitsa vahele nagu ilma poolest , aga aga noh , lõpuks läksin , läksin ikkagi sinna jalgpalli mängima , mitte mingi rand , ranna , ranna peale mõnulema . kuidas see muu , ütleme elutingimused olid , et kus , kus sa reaalselt elasid , mis , mis ütleme , see sind ümbritsev keskkond seal seal oli ? jah , mul õnnestus elada täpselt seal siis nii-öelda meie klubi kogukonna keskel , et ma elasin üle T-staadiumist , mis oli väga nagu selline äge kogemus , et , et ja kui käib poes seal ringi , sa näed oma , oma , omi fänni , soovivad edu , tulevad rääkima , et, et on isegi seal mõned poemüüjad olid juba tuttavad näod ja mingid turvamehed ja et, et sa nagu näed , et kuidagi , kuidas korda läheb nagu siis see , kuidas roversil läheb , kuidas läheb inimestele korda ja . ja seda oli liiga nagu kogeda mõnes mõttes seal kogukonna osana . ja noh , Shamrock siis äh, ei ole kohanimi , vaid uh, Shamrock Rovers on siis äh, nagu see on nüüd siit Dublini nii-öelda osa , osa Dublini äh, linnaosa klubi sisuliselt . jah , et uh, klubi ise asub Tallahis , mis on siis Dublini osa . ja see uh, staadion , kus me mängime , on Talla staadium , et uh, et see , see on ka hästi kihvt , ma arvan , et ja noh , olen juba natukene ise ka selline talla , tallakutt <laughs> . kodu on juba seal , mitte Eestis ? kodu on juba seal pigem jah , et , et kuidagi selle aastaga tekkis selline tunne tõesti , et võib-olla see võis ka tulla sellest , et lapsepõlves elasin Inglismaal , kuidagi kõik oli minu jaoks natukene nostalgia laks ja , ja tõesti nagu väga nautisin seda aastat seal vist iiri aktsent nii jõuline ei ole , kui kuskil võib-olla Inglismaal leiad või , või kui , kui arusaadav või mittearusaadav see seal oli ? ma ütleks just vastupidi , et väga raske oli algsest nagu aru saada , et kuigi nagu Iirimaa ei ole võib-olla nii suur kui Inglismaa , aga see , see , kui palju seal neid aktsente oli ja eriti kusjuures Dublini aktsent oli kõige raskem minu jaoks alguses okay. , et et seal maakohtadest oli isegi , noh maakohtadest , kus tulid mängijad , nendega oli võib-olla isegi lihtsam suhelda , aga Dublini aktsent , nad räägivad nii kiiresti ja kuidagi nii raskelt , et . et läks alati aega nagu , et üldse aru saada , mida nad ütlevad ja siis peas veel tõlgid eesti keelde . et ma arvasin , mul on nagu, nagu hea ingliskeelega , mul oleks ka oleks kogu no, aeg . jah , ma igaks juhuks siin sekkunud , Markus on ikkagi üles kasvanud Inglismaal ja eestlase kohta peaaegu brillants ingliskeelega , et kui sellisel mehel oli keeruline , et siis mm -hmm. ma ei tea , mis meil , mis meil et , et igatahes kihvt . aga meie hetkel teeme väikese pausi , kui naaseme , siis vaatame otsa Markus unistuste võistkonnale ja , ja räägime natukene põhjalikumalt ka Londoni Arsenalist . pausilt tagasi ja pausilt naaseme unistuste võistkonna juttudega , nimelt igal külalisel alati laseme oma , oma meeskonna kokku panna , ükskõik nagu tema soovib ja , ja , ja vaatamegi , millega Markus siis hakkama said , enne kui me seda sellesse süveneme , räägi , mis oli su loogika , et vist oled esimene külaline meie saates , kes leidis väikse konksu selles koosseisus . jah , et ma valisin siis oma koosseisu selle põhjal , et mängijatega ma olen mänginud välja arvatud siis väravat , ma arvan , et kõik saavad aru , miks . <laughs> ma arvan , ma , ma , kusjuures ma arvan , et sa oled ka temaga mänginud <laughs> ja, ja, . jah , võib-olla noh , siis profina , aga , aga kindlasti oleme kokku puutunud väga palju kas või jah , tagahoovis või kuskil <laughs> . kas te , kas te tänapäeval üldse , kui sina nüüd välismaal oled , kas te rohkem näete kodus või näete koondislaagrites üldse isaga rohkem ? pigem ikka koondises jah , et , et ongi natukene niisugune huvitav , huvitav nagu kogemus ja , ja noh , ongi kuidagi harjumatu , et isa on koondises , aga ja kui ise oled välismaal , näed teda niigi vähe , et siis on tegelikult hea , et saab mingi perioodi olla koos <laughs> . aga tulles tagasi koosseisu juurde , et ütleme , kui keeruline või mitte keeruline oli neid nimesid panna , et kas kuidagi tulid nad ludinal ära või , või jäid mõned ka sihukese nagu raske südamega välja ? oi , ikka väga-väga raske südamega pidid mõned välja jätma , et see , et ma selle tee valisin , et siis väga raske oli kuidagi kokku pane seda koos siis ja noh , oleks tahtnud seal panna kakskümmend meest , ma arvan , lõpuks väljakule . okei okay, , no vaatamegi , millega Markus siis hakkama sai , kuua me selle visuaalselt ette no ütlemegi kirjelda siis oma need nii-öelda võtmekohad või kuidas sul see mõtteprotsess oli , et noh , väravas äh, ma arvan , siin ei ole pika , pika põhjendust igati loogiline , et võib-olla räägi oma sellest kolmesest kaitseliinist , et miks , miks just nemad või või ütleme , räägi nendest äh, nii-öelda kohalikest meestest või kes võib-olla meie eestlased ei, ei jah , et kes kaitses , valisin siis Mets , Piko Lopes ja Lee Grace , et Lopes ja Grace olid kaks mängijat , kellega nüüd puutusin kokku Shamrock Roversis ja ma arvan , et see , mis mulje nad mulle jätsid , et ma teadsin alati , et mul oli taga oli kaks täiesti kindlat raudmeest , et ma arvan , et kaitse , kaitses ülitugevad mängijad ja palliga ka üliloomad mängijad ja , ja oskasid , siis väga hästi leida ka söötu ettepoole ja , ja muidugi Mets Koonses , et temaga olen siin ka viimaste aastate rohkem kokku puutunud ja ma arvan , et kõik nägid ka , ma arvan , see nädalavahetusega , kui , kui ta , kui ta võitis selle aasta meesjalgpalluri tiitli , et see oli täiesti teenitud . okei okay, , nõus , nõus . no kui liigume keskväljale , Vassiljev , Burke ja , või kuidas see , kuidas see , et mis , mis mehed need on ? ma arvan , et ka minu meeskonnas väga palju kaitsetööd ei pea tegema , kõik on palliga nii osavad ja me ainult ründame , et et, et et ma arvan , et jah , Vassili ja Burke ja Burn, et valisin kolm väga osavat mängijat , kellega olen kokku puutunud ja ja kõigil on ülimalt hea siis mängu lugemisoskus ja , ja ka siis väga hea löögi all kõigil , et , et ma arvan , väravaid peaks minu meeskonnas väga palju tulema kui suur kiusatus ennast sinna keskkonnal oli panna või selle sa nagu välistasid ? ei , ma täiesti välistasin , ma arvan , kui sul on kolm sellist meest võtta , siis ma hea meelega istun kas pingil või üldse kuskil . okei , ja ääred Ojamaa ja Faruja . Ojamaad , ma arvan , Eesti jalgpallisõbrad tunnevad , mis mees see Faruja on . jah , et see Neil Faruja on , üks mängija , kellega noh , ma ütlen ausalt , ma sellist mängijat pole varem näinud , et et eriti just sellises wingback rollis , ma arvan , et see mees kappab seal ääre peal nagu hobune , et see on, see on täiesti ulmelise mootoriga mees ja ja nii hea tribla ja, ja kiire ja selline võimas kuju , et ja ta on , ta on veel noor mängija ka , et mul on väga huvitav jälgida , millise karjääri ta lõpuks võib teha eesrünnakul Sapilenn on Sapilenn ja Lepik on siis ma saan aru , Ivar Lepik , see , kes ainsana sind hääletas esi , esikohale seal kah, . kahjuks mitte jah , et ikka , ikka Mark Anders Lepik , et ma arvan jah , selline hea ründetuua , et kaks väga võimast kuju ees ja , ja ma arvan , et mul õnnestus Flo- , Flo Raiol näha mõlema mängija võib-olla sellist nagu täiesti tippvormi ja , ja sellepärast ma arvan , et nad said valituks kas pingi pealt , kes siis need esimesed sekkujad on või sa või sul nii palju jäid neid , et , et ei hakka siin kedagi välja tuua , tooma ? jah , sekkujaid oleks väga palju ja ma arvan , et ma kasutaks kõik oma viis vahetust ära ja iga mäng niimoodi , et , et väga , ma räägin väga raske amet ja ma arvan , et treeni amet , et kui sul on , kui sul on selline meeskond valida endale , et sa ei taha kellelegi liiga teha ja ma arvan , et ma tegin mõnele mängijale siin liiga , aga , aga , aga lõpuks jääb väga raske on panna üksteist meest väljaku no põnev , põnev tiim igatahes ja , ja eks nagu kunagi lubasime välja ka siin , ma arvan , külaliste vahel selle kuidagi võistluse teeme . kuidagi paneme kokku , et siis kelle , kelle tiim võidab . aga liigume siit edasi Londoni Arsenali juurde , sest Markus , ütleme siis suur esi , esifänn on , on , on ja kaasa neile elab , no kõigepealt selle hooaja Arsenali minek , kas on sinu jaoks olnud oodatav , et võrreldes eelmise hooaja peale on nad natuke nagu üle lati mänginud , alla lati , et mis on niisugune üldine tunnetus võib-olla mängulise poole pealt olnud ? mulle tundub , et kuna eelmine aasta kuidagi Arsenali kõik sujus , oli hästi , lihtsalt lõpp oli natukene raske ja Master City kohe kastus ära selle lõppu enda kasuks , et ma arvan , see aasta oli hooajal üks natukene näha , et kuidagi uued , uued siis need signing ud ja , ja ei saanud võib-olla kohe seda klappi nagu käima . aga ma arvan jah , on selline üles-alla hooaeg olnud ja mitte ainult Arsenalile , kõigile , et kuidagi väga-väga raskelt on tulnud kõigil need võidud ja , ja mängud , et et jah , ma loodan küll , et nad suudavad siin hooaja lõpuni vähemalt tiitli konkurentsis püsida ja miks mitte ka mängida esikohale aga usud sa , et noh , nagu sa ütlesidki , et ma arvan väga hästi , et selleaastase Premier League , kuidas seal tipud omavahel mängivad , kaotavad . Tottenham järsku ei jää , järsku Newcastle hakkab tõusma , ei tõuse . City annab ära , Liverpool on olnud sihuke nagu , kuidas ma ütlen , nagu radari alt kuidagi nagu püsib seal , et . kui nagu eelmine aasta mõelda , et City oli nii-nii võimas ja , ja Arsenalil natuke puudu , siis nagu justkui oleks nagu Arsenali jaoks see tee ju loodud sinna tiitli suunas või , või sa ütleme nii veel jutumärkides ei unista või , või , või kuidas sa seda nagu tiitli šanssu sellel aastal näed ? ma olen alati , ma olen sellised , et eriti vaadates , kui sul on Manchester City ja Peep Guardiola , et sa ei tea kunagi nende puhul , et nad on , nad on nii hea meeskond , et nad võivad vabalt seal hooaja lõpus jälle võita mingi viisteist mängu järjest , et ma arvan , Arsenalist peab olema väga rahulik , tegema oma tööd ja kui nad on seal tipus-lõpus , siis on kõik nagu hästi , et et ma küll siiralt loodan , et , et nad võidavad meistritiitli , et seda pole , seda pole ammu tulnud ja eriti kui sul on eestlane meeskonnas , oleks ülivägev . no korra ütleme , kerime seda ajaratast tagasi , su isa mängis ka Arsenalis , sealt ma eeldan , on sinu Arsenal nii-öelda fännlus pärit . kui vana sa üldse ise olid , mida , mida sa sellest ajast mäletad , kas sa said seal ise ka selle ma ei tea , esindusmeeskonna juures kuidagi hängida , riietusuumis seal käia või mis su nii-öelda mälestused on selle , sellest ajast üldse ? jah , mul on väga head mälestused , et ikka isa vahepeal võttis treeningkeskusse kaasa ja , ja sai seal mõndade mängijatega sai ka nagu räägitud ja , ja nii-öelda patsu löödud , et , et väga sellised eredad mälestused tõesti , et näiteks , või üks , üks kusjuures mängija , kes alati teretas ja andis mulle särgi , oli Emmanuel Eboe , et ta vist andis mulle isegi kaks särki , et ma ei tea , kas ta unustas ära , et esimene kord andis , et , et jah , selline hästi nagu ägedad kujud ja , ja Emmery Stadiumil jõudsin ka käia , isegi Highbury Stadiumil jõudsin mänge käia vaatamas , et ma arvan , et seal kuidagi tekkis jah , see pisik , et kui , kui vaadata , et isa mängis veel teistes meeskondades , siis kuidagi Arsenaliga on alati olnud selline emotsionaalne side no me läheme nüüd selle Arsenali selle hooaja nii-öelda sügavustabeli juurde , nagu me oleme seda siin saates nimetanud , ehk siis koosseis , kus on siis igal positsioonil need nii-öelda põhimängijad ja varumängijad ka ära märgitud ehm, . no siin mõne , mõned positsioonid on nii-öelda tugevamalt mehitatud kui teised , samas mõned mängijad , eks ju , suudavad ka mitmes kohas mängida no Markus , kui sa vaatad seda , siis mis hakkab sulle kuskil silma , mingisugused nõrgad kohad , mingisugused kohad , mis vajaksid tugevdust või siis vastupidi , mingisugused kohad , mis on nüüd väga hästi mehitatud , et . et mis see noh , jaanuarikuu on nüüd varsti tulekul , ülemkogu aken läheb lahti , et kas kuskil oleks jubedalt juurde vaja , kas kuskil , kuskilt tuleks kedagi ära müüa hoopis ? ma arvan , et Arsenal on olnud see aasta päris raske võib-olla siis Graanitšaka rolli siis kuidagi seda siis nagu leida mingis uues mängijas , et ma arvan , et paljud Arseni fännid võib-olla ei kujutanud seda ette , kui ta läheb meeskonnast ära , siis selline tähtis lüli nagu kaob ka meeskonnast et... . no vahepeal te, tema lahkumistel just nuti on ju . jah , täpselt , et ta kuidagi suutis end täielikult nagu fännide südamesse uuesti mängida et ja ma arvan tõesti , Arsenil on olnud natukene puudu sellisest mängijast , kes suudab siis natuke rohkem olla seal selline kastist kasti mängija ja , ja rünnaku rohkem toetada , et ma olen , on teinud väga hea alguse Arsenalis , aga aga see , kes tema kõrval nüüd mängib , et seda on nagu olnud nii ja naa , et pole nagu ühte kindlat põhivenda seal nüüd olemas , et et eks näis ja ma arvan , seal võib-olla mõeldab täitsa keskväljal natukene täiendust . kas ütleme , see Havertsi tulek sinu jaoks , mis ta ta näidanud on , nüüd on paar tähtsat väravat kätte saanud ja ma arvan , Havertsi puhul ongi , et ta on mänginud natuke seal keskväljal , ta on ülevalpool , et kuidas ütleme see Havertzi tulek sulle meeldinud on ja mis positsioonil sina isiklikult näed teda võib-olla kõige rohkem ? osakaitse nagu kundi, saksa . osakaitse <laughs> . et minu arust ta on ikka nagu ründav mängija , et kas seal minu arust ta võib täitsa tipus ka mängida ja niigi Arsna mängib veits sellise false nine'ina vahepeal , et ta võib sinna ka vabalt sobida ja ma arvan , jah , ta on nii mitmekülgne mängija , et ta võib ka keskväljal sul , sul mängida , aga , aga ma ikka kasutaks teda võimalikult väravale lähedal , et sellises ründavas ründavas positsioonis ja , ja sellepärast oligi hästi huvitav näha , et Arsenalis ostis ta , sest ei palju mängijad või võib-olla treener ise ka ei tea täpselt , kus teda kõige paremini ära kasutada , et , et ma jätan selle ära , et ta siis mureks <hülmetsingi> . no üks suur küsimus ikkagi Arsenali selle hooaja puhul on veel , see on see väravvahikoht . Raia toodi nüüd sisse , eks ju , noh , isegi kui küll teoreetiliselt laenule . Ram- jäi nii-öelda teiseks numbriks , kuigi seal alguses olid justkui signaalid , et nad hakkavad nii-öelda umbes , ma ei tea , vaheldumisi mängima või olenevalt vastasest kuidagi mängima . Karl-Jako Pein on ka seal kuskil kolmas tuleb ikkagi Eesti saates ära mainida , selline asi . aga mis sinu nägemus sellest on , kas , kas oli viga , et Raia duo niimoodi sisse ja , ja kuidagi nad omavahel võistlema panna , sest praegu on selline tunne , et kummalgi pole , kummalgi pole enesekindlust , mõlemad teevad vigu ja , ja sellist head lahendust nagu seal ei olegi praegu jah , arvestades seda , et Ryan ikkagi , tal on potentsiaali olla , ma arvan , ükskõik mis premium-leagu klubis esikinnas . et see on üsnagi , ma arvan , haruldane , et sul on ju kaks sellist mängijat , kes võivad olla sul esikindad , ma arvan , sellepärast ongi natukene olnud , olnud ka fännidel võib-olla raske kuidagi ette kujutada , kuidas seda olukorda võimalikult heaks nüüd teha , kuna Rammstein oli , tundus ka juba täiesti ideaalne kandidaat nagu selleks esikindlaks nagu Arsenalis , et et nüüd , kus on see David Raia , siis ta peab mõnes mõttes kõik fännid enda poolele ka kuidagi siis võitma , et ma ise arvan , et see tõesti on väga-väga nagu raske ülesanne treenida . et ma ise oleks eelistanud , et poleks vaja tuua Raiat , aga , aga noh , see lüke on tehtud . ma arvan , et see , mis nagu meedias on välja võib-olla öeldud , ei ole ka päris see pilt , mis on nüüd nagu meil mängust mängu nagu toimunud , et et jah , eks näis , ma arvan , et on lihtsalt mõnes mõttes väga põnev on , on jälgida nagu ka võib-olla ajakirjanikena , et alati on midagi , millest kirjutada , et , et kui üks üks väravat näiliselt eksib , siis see on nii kuidagi suur sündmus , et tavaliselt võib-olla ei oleks need pilgud nii väravattade peal . aga usud , et Rems teil jaanuaris võib mingit laenu või , või transferit otsida või , või hoitaks seda alles , kui sa nii-öelda puhtalt oma tunnetuse pealt praegu arvaksid ? ma arvan , väga vabalt ta või , ta võib vaadata kuhugi mujale , et jah , see nüüd oleb , oleneb arsemast väga palju , et kas suudab teda kinni hoida . siis ma mõtlengi , minu jaoks oli see nagu nii veider , et sa , noh , sa olid nii selge esiväravaht ja sa mängisid tegelikult hästi , aga tegelikult ta tassis , võistkonnale läks hästi , kuidagi just see , see mingi tema karakter seal võistkonnas mm -hmm. fännide sees see oli nii nagu armastatud ja siis sa järsku tood nagu mehe ja paned ta , uue mehe ja paned ta täitsa sügavkülmikusse , et äh, mina ei ole väga tippjalgast sellist asja näinud ja , ja minu jaoks küllaltki nagu niisugune ootamatu lüke olnud . jah , ma olen täiesti nõus , et äh, eks ikka jalgpallis sul vahepeal noh , see on lõpuks nagu selline business , et äh, ju siis Arteta väga on meeldinud juba David Raja pikalt ja , ja tal on mingi oma kindel nägemus ja võiski olla see , et ta tahab teda esikindlaks on ju ja, ja. , vahepeal seal ei olegi mingit põhjust , et a la , et Ryan , et Ryan on sellisest parem , sellest ongi , et Ryan eelistab ühte mängijat rohkem , et see , see on väga nagu karm reaalsus ja huvitav näha , et siis sellised asjad toimivad isegi nagu tippklubides kuidas teil koondises on selles suhtes , et Karl-Jako Vein tuleb sealt samast epitsentrist , ma ei tea , kolm korda sügisel kohale , kas on koondise akna esimese trenni lõpus või kuskil esimesel õhtul on niimoodi , et noh , poisid , tulge siia , istuge maha , ma nüüd räägin , mis tegelikult on . no sina ja Jarsseni fännina eriti peaksid nagu huvi tundma , et kas ta räägib nagu seal päriselt ka mingisuguseid lugusid sealt , see annab mingit siseinfot või räägib , kuidas tegelikult asjad on või ? ma arvan ikka , et natukene räägib ikka , et kuidas , kuidas võib-olla tegelik pilt on ja , ja ma arvan , et ma fännina alati väga ootan seda , seda hetke , mida saab talt küsida neid küsimusi ja aga see , ma arvan , mis ta räägib , et las , las see jääda meie kahe vahele <laughs> . tundub loogiline . et igatahes praegused Arsenali jutud ja Markus Unistuste võistkonnajutud jäävad , jäävad siia ja ja pärast väikest pausi vaatame üle , mis , mis on siin Euroopa tippliigades toimunud nii eelmisel nädalal kui , kui selle nädala vahetusel , mis , mis oli . tuleme tagasi ja , ja natukene siin oma juttudega Arsenali juurde jääme küll veidikene teises võtmes , räägime Aston Villast , selle hooaja Premier League'i komeedist , kes , kes laupäeval ka , ka Arsenali üks-null võitis ja , ja , ja neid võite on juba kogunud päris mitu tükki . nojah , see eelmine nädal oli Arse või Asta Villa jaoks veel eriti , eriti võimas , sellepärast et järjest pandi magama ju kodus Man City ja siis veel Arsena ka , me näeme Asta Villa viimaste kodumängude tabelit siin või graafikat . see on täiesti jõhker , viisteist kodumängu järjest võidetud Premier League'is , mis on siis klubi rekord . nagu seal väike kiri on , Premier League'i rekordina on meil kõvasti minna , Liverpool siin mõned aastad tagasi pani kakskümmend neli tükki kodus järjest . aga nüüd , kui see ja nii-öelda see seeria algas pärast siis veebruarikuust , veebruarikuist kaotust Arsenali kodus , siis nüüd pandi ikkagi Arsenal kodus uuesti magama ka , see ring nii-öelda sai täis . no Markus , sina Arsenali fänni seisukohast , mis , mis mulje see mäng jättis sulle ? no väga-väga raske kuidagi nagu aru saada üldse , et kuidas vastu millal , kuidagi ei kusagilt Uno Eemeril niimoodi pannud nagu meeskonna mängima , et ma olen selles mängus oli küll näha , et mõlemal meeskond sellest veidikene väsimust , et graafik on olnud üpriski tihe mõlemal meeskonna jaoks , aga aga jah , raske südamega vaatasin seda , seda mängu , et tõesti Astor Millal on , on täielikult seal tiitli konkurentsis sees ma . see Manchester City vastu võetud võit , see oli , see oli tõesti , ma nagu ma ise seda mängu ei näinud , ma vaatasin pärast , vaatasin statistikat ja ma , ma reaalselt ma nagu noh , tegin selle kõige lihtsamalt tabeli t pealelöögid kakskümmend kaks , kaks Aston Villaga asuks ja kaks pealelööki , mis Man City tegi , tulid mingi kümne sekundi jooksul mõlemad . just ja , ja tegelikult ka statistiliselt , kas Peep Guardiola viie aasta jooksul erinevate tippliigade peale ükski võistkond ei ole nii palju nii-öelda tema vastu löönudki . et , et selline domineerimine statistiliselt , see on ju noh , tegelikult ebareaalne , kui me mõtleme Manchester City peale . et , et , et tõesti , Uno Emmeri on , on tegemas väga head tööd ja , ja , ja , ja need tulemused on , on , on , näitavad seda , seda ka , et kui me vaatame seda tabelit siin , et päris palju on kindlaid võite , on ka nappe võite , aga , aga , aga päris korralikult siin loputatakse kodus ja , ja tegelikult , kui vaadata , et mis , mis võistkonnad siin edasi tulevad , ütleme , Sheffieldi , Burleighi ära napsamine ei tohiks olla nüüd nii raske ja noh , Newcastle on ka siin üles-alla , aga , aga noh , siin on päris korralikult ka aega just nii , et Aston Villal hoiame , hoiame võib-olla salamisi pöialt , et alati on tore , kui niisugused väiksed võistkonnad tulevad , mitte et Aston Villal oleks mingi väike klubi on ju , aga noh , Premier League'i tabelit vaatame ka , Aston Villal seal ju ka on tegelikult väga kõrgesse mängu kerkinud , Man City'st möödas kolmas koht , esikoht Liverpool , teenine Arsenal , kolmas Aston Villal ja neljas Man City . Tottenham'i mängijad , Newcastle ka seal veel riburadapidi tulevad järele , järele , et Aston Villal , no ma ei tea , kas me saame öelda , et ta on tiitli mängus tegel numbriliselt ju on , et . võtad Arsenali äh... ja Man City ära , no mis sa muud või noh , kus sa mujal oled , kui mitte tiitlimängus niimoodi on ju . võib nii öelda küll , et no ma ei tea , kas see no Tottenham'i viimase aja minek on , on natukene nagu pidurid peale tõmmatud , samas siin nüüd alles Newcastle'it korralikult loputati . Et, äh... et, et, et kui Markus , sa vaatadki seda tabelit ja , ja mõtled , no seal ütleme , esimese no ma arvan , me võime rääkida viisikust , et see Manchester United küll faktiliselt on seal kuidagi , kuidagi kaasas , aga , aga no mängu mõttes ei ole . et , et kes sinu jaoks , ütleme , kui sa nagu arsenali välja jätad , on olnud praegu kõige siis niisugune noh , jutumärkides ohtlikum . Ja kõige veenvam jah . ongi väga huvitav nagu oh, aeg olnud no, , et ma ei ütleks , et keegi eriti veenvam nagu olnud , et isegi see , et Liverpool seal tipus on , ma arvan , see on paljude jaoks üsnagi üllatav , et noh , sa alati tead , Liverpool võib kuskilt jälle täiesti imelist hakata mängima , eriti Jürgen Kloppi käe all , aga , aga jah , ma ise ka aimasin , et neil võib raske olla see aasta . et eriti kui nüüd Firmini omane lõplikult nagu läinud ja aga tundub , et kuidagi nad suudavad ka neid võite ikka koguda ja küll tuleb väga raskesti , aga , aga siiski . No Läheme edasi siit juttudega Saksamaa poole , sellepärast kiirelt põikame siis Saksamaale mm. ehk siis Saksamaa karikavõistluste poole . Karol Metsast meil natuke siin tuli juba juttu , Eesti aasta mees-jalgpallur , tema kodukuli Sankt-Pauli siis karikasarjas sai , sai edasi FC Homburgi võideti neli-üks ja ollakse siis juba kaheksa paremas ajas veerandfinaalis ja pühapäeval see veerandfinaalide loos ka ära tehti , me näeme neid tulemusi siin ekraani äh, peal , ehk siis millised need paarid on . ja no see loos Saksamaa karikavõistlused sel hooajal on ikka täiesti nagu mingisugune sõge sari . ehk siis äh, meil on ainult kolm äh, Bundesliga võistkonda siin kaheksateistkümnes konkurentsis , kaksteist Leverkusen ja Stuttgart lähevad omavahel vastamisi ja Gladbach on siis ainus , ainus äh, meeskond , kes seal veel ve veel peale nende Bundesliga-st on . ja Gladbach läheb vastamisi Saarbrükeniga äh, üks FC Saarbrüke , me mõned saated tagasi vaatasime ka neid väravaid , kui nad Bayernit võitsid , kaks ringi tagasi , eelmises voorus nad võitsid Antrad Frankfurti ehk siis kaks ikkagi Bundesliga tippvõistkonda on juba magama pannud , et nad on tugevuselt kolmanda liiga sats , tuletan meelde . ja nüüd lähevad siis Gladbachi ka kodus vastamisi , aga Sankt-Pauli sai siis vastaseks Düsseldorfi Fortuna esiliiga satsi , esiliiga viies vist on hetkel . nii et kõik lootused endiselt püsivad , et Sankt-Pauli läheb lõpuni võidukalt välja , võidab ka , võidab karika ja saab juba järgmisel hooajal Euroopas mängida . väga äge <laughs> , väga äge tõepoolest . ja need mängud siis jaanuari lõpus ja veebruaris , et Sankt-Pauli mäng siis se hetked tulevad , aga läheme siit kiirelt omakorda edasi Hispaaniasse ja Hispaanias läheme sellel põhjusel , et seal on uus tabeliliider ja selleks on ei keegi muu kui väike Girona meeskond . me näeme siin seda , mida nad nädalavahetusel tegid , ehk siis pühapäeva õhtul võitsid võõrsil FC Barcelonat . me oleme sellises olukorras , kus me eelmise saate rääkisime korra , et Girona okei okay, , nad Realid said suure kaotuse , väikseid on tampinud , aga nüüd võeti ikkagi võõrsil , võõrsil Barcelona ka ära , mis on juba noh , see on avaldus ja no me näeme seda ühte väravat ka siin kaks üks väravat , mis , kus lihtsalt Barcelona kuidagi laseb , laseb keskpõljelt mehel tulla , mehel tulla ja ja see , see mees lõpuks karistabki nad ära ja, ja selle mehe nimi on siis Gutierras . ja mees on Real Madridist laenul ja , ja ära , ära kõksas , eriti , eriti magus see, see tal olla võis . aga kui me siin eelmises saates rääkisime ka , et ei tea , et siin omavahelised mängud on olnud niisugused pigem madalaskoolilised ja niimoodi , et , et see , et Girona võõrsil läheb ja ja Barcelonast , no ei saa öelda nagu üle rullib , aga , aga , aga niisuguse tulemuse kätte saab , on , on , on imetlusväärne ja , ja see näitab , et see ei ole , see ei ole juhus , et nad seal tabel eesotsas on niisama , vaid , vaid tõesti on väga-väga kvaliteetse võistkonnaga tegemist . jah , me näeme siin Valeri kolm üks väravat neli kaks siis tulemusse jäi lõpuks . ma ei tea , kas me enne ütlesime või ei öelnud , aga noh , kui muidu Girona mängib väga sellist noh, hispaanilikku jalgpalli , siis siin me näeme , et noh, see pikk ette ise järele et jällegi Barcelona kaitsjatelt sealt ka sellised parajad pläkkid , et , et noh , siin okei okay, , Araujo kaotab selle õhuvõitluse , aga kuidas siin läbi lennatakse , on , on nagu iseküsimus , et , et Gerona ikkagi väga huvitav võistkond , nad on nüüd tabeliliidrid ja , ja seda osa siis , et siis tänu sellele ka , mida me nüüd järgmisena kohe hakkame nägema , ehk siis Real Madrid kaotas punkte üks-üks ja siis nende mäng ja ja seda siis Real Betis vastu ja näeme siis seda väravat , mis Reaali selle võidu ära võttis ja noh , kui selline värav lüüakse , siis midagi pole öelda , see noh , peab mütsi maha võtma lihtsalt Real Madridi naa . et kui sellise väravaga sulle nagu ära vajutatakse . no Markus , ma arvan , sa oma elus oled ka selliseid purakaid olen, et, ka. Või, ka ka. . võib-olla prahmaga ka , aga , aga pigem vasakuga , et mida , mida selle kauglöögi kohta ütled ? ma arvan jah , et eh, siin on vist selgelt ka näha , et see mängijal oli aega ja ruumi ja eriti ma arvan , et sellisel tasemel võidakse ära , ära karistada , nagu näha , et et eh, ma arvan jah , mängijatel vahepeal lihtsalt , lihtsalt kuidagi juhtub , et läheb löögile ja kui tuleb see see . täielik niisugune nii-öelda knuckle ball nagu inglise keeles öeldakse , et eh, lihtsalt vahepeal sa peadki , sellepärast peabki peab peale lööma vahepealt , võibki <laughs> siuksed asjad juhtuda ja kui ma ei eksi , ka sellel mängul oli kaks eestlast no , meie siis Kloora videoanalüütik ja Konserve videoanalüütik , Ants Jaakson oli seal , nii et tervitused Antsule , nii et väike ajalugu tehtud . kaks inimest , et Konserve videoanalüütik Ants ei, ei ja Ants . oma elu , oma elukaaslasega vist , vist, vist , vist seal olid okay. . no ühesõnaga , kui liiga tabelit me ka näeme , seal on siis Girona nagu öeldud , tõusnud liidriks nelikümmend üks punkti kolmteist võitu , kaks viiki , üks kaotus , see on ikka , no see on , need on mängumeeste numbrid , eks ju , ja Real Madrid , Atletico , Atletico on siin kaks korda tulnud tegelikult siis üks nendest on Barcelona tegelikult , kes siis seal kolmandal kohal on , aga , aga , aga tõesti selles suhtes Hispaania see on endiselt asi põnev . Real on küll nagu justkui teistel suurtel eest ära , aga , aga nad ei ole ikkagi esimesed , sest Girona endiselt püsib seal , püsib seal eespool , et huvitav näha , mis saab . huvitav näha , mis saab , no Markus , ma ei tea , palju sa oled jõudnud Reali mänge näha , just me oleme siin saates Bellinghamist rääkinud , iga , iga saade peame rääkima , sest mees ainult lööb et, , et te . tema oli ka see kes , kes Reali eest . et kusine, kas sa oskasid aimata , et see mees nagu nii jahkralt seal särama lööb , kui , kui ta teinud on ? ei osa , ma arvan , keegi , keegi väga ei osa <lustus> , ma ei tea , kas isegi oskas seda aimata , et see on täiesti täiesti müstika ja veel arvestades seda , et ta ei ole nagu tipuründ , aga et noh , ta on nii palju väravaid löönud ja nii olulisi väravaid ja ta tundub täiesti oma eluvormis praegu ja , ja kui sa juba Real Madridis niimoodi mängid , ma arvan , et see on , see on nagu see ideaalne koht , kus niimoodi nagu särada ja noh , ta on täiesti , täiesti maailma tipus hetkel no iluväravatest rääkides , meil on üht , üht väravat vaja teile veel näidata , sellepärast et Atalanta ja Milani värava mängus löödi siis selline , selline võiduvärav . me näeme sellest ka videot hetkel siis kolm-kaks Atalanta võiduga see , see mäng lõppes ja noh , esiteks vaadake tabloole , mis , mis on see nagu olukord ehk siis kuuest üle minutist viies jookseb ja siis lüüakse , lüüakse niimoodi , niimoodi see pall lõpuks väravasse , et täiesti . Fenomenaalne sooritus siis Luise Muriellilt . no see tähistus on ka , annab , annab märku , et mis , mis , mis olla võis ja et noh , niisuguse veel nagu selles niisuguse kiiruse pealt seda lahendada , et see ei ole niisama , et seal sätid selle kanna paika ja siis vinnad nagu , nagu okikepiga , et et sammu pealt ja , ja tundub , et ka ütleme , kaitsjate ja värava jaoks väga , väga ootamatu , et sealt kohe , kohe kiirelt ära , ära . see on , see on ju improvisatsioon tegelikult , sa , sa ei mõtle ju , sa ei lähe sinna olukord sisse , et okei okay, , ma nüüd hakkan kannaga lööma , vaid sa näed , et see pall on kuidagi sul siimoodi ja sa mingi instinkti pealt sa teed seda vist ju . jah eh, , täpselt , ma arvan , et instinkti pealt on väga õigesti öeldud , et sul ei ole nagu aega seal mõelda ja mõnes mõttes ongi see on nagu autopilotis , et ma arvan , see , seda enam ma olen talle nii imestanud , et millega ma vist hakkama sain nagu , et ei suutnud ise ka nagu ära unistada , et tõesti väga nagu ilus sooritus . kuulajamäng on meil , vaatajamäng on meil . just nimelt , äh, eelmises saates küsisime teilt , et kes siis on selle EM-i favoriit äh, , auhinna võitis Riivo Reinsalu , vastuseks oli tal siis Inglismaa ja , ja , ja samamoodi palju õnne talle ja , ja uus vaataja küsimus puudutab nädalavahetuse mängu , nimelt pühapäeval mängivad omavahel Manchester United ja ja Liverpool, Liverpool, ja, Liverpool, Liverpool, Liverpool ja. ja küsime , mitu väravat Manchester United selles mängus lööb , võõrsil Anfieldil ja , ja auhind siis TV6 poolt kirjutage oma vastused spordiuudised Facebooki lehele ja andke oma märku . me teeme kiire , kiire tuli , mitu väravat Manchester United Anfieldil lööb ? ma ei , see , ma ei oska ausalt öelda , üks mäng võib olla kolmäratavad , järgmine mäng löövad nulli , on täiesti kaevikus jälle on ju , et . <laughs> minu jaoks reast ongi sihuke tunne , et ühest ekstreemsusest ekstreem, teiseni , et no ma ütlen ma ütlen kolm siis , sest et ma millegipärast arvan , kui nad nüüd viimane mäng kaotsid nii jubedalt , et siis kuidagi Suurtes mängus jälle võtavad end kokku . mina ütlen null . ma ütlen ka null , kuidagi tundub , aga , aga see , ma isegi see Markusi loogika , mulle meeldib sihuke vastu , vastupidine , nii et äh, ning saate lõpetuseks vaatame üle meie hea sõbra Pafi koefitsiendid ja , ja uue nädala mängud , mis meid ees ootavas keskendume Inglise liigale , kuna meil on siin Inglise liiga ekspert külas ja esimene mäng puudutabki Arsenal Brighton'it arsenali minekust rääkisime , Bright on minu jaoks olnud veidralt kõiku sellele hooajal , et seda deservi hype'i on olnud nagu palju . kuidagi neid tulemusi ei ole kätte saanud , et mida , mida Pahv meile selle mängu kohta räägib ? no neil on ka , eks ju , vigastusestega probleeme olnud , aga noh , Pahv räägib meile seda , et Arsenal on väga selge soosik siin , üks koma viiskümmend kolm , Arsenali võidukoefitsient , Bright on kuus koma nelikümmend lausa . aga ma ütlen siia taustaks või ütleme kontekstis , kontekstiks siis seda , et viimasest viiest omaval ehk siis projekt on tegelikult selle vastase vastu , just Arsenali vastu on viimasel ajal päris hästi mänginud . maikuus võeti võõrsil kolm-null . ja noh , nüüd on uuesti siis Emi-Neitšil mäng , et kui hästi , Markus , sa ennast selle mängu eel Arsenli poolt vaadatuna tunned ? väga selline viiskümmend-viiskümmend , et tõesti , ma arvan , kumbki hetkel ei tule võib-olla oma parima hoo pealt nagu sellele mängule ja ja eks saab huvitav olema näha , et ma ise küll loodan , et Arsenal , Arsenal lõpuks võidab , aga nad Serbi võib vabalt üle kavaldada Arteta ka . no Arsena mängib kodus , et see , ma arvan , on . aga noh , ma ütlen maikuus siis , ma ütlen võitis kolm-null , eks ju võõrsil , et . no kui , kui nüüd sulle , mis , mis ütleme see , kas üks , viiskümmend kolm või pigem kuus , nelikümmend , kui ma . no kui või... eelmine . viis on neli koma kuus . kui eelmine saade ma Girona võitu nimetasin kulla auguks ja , ja selle oleks pidanud ära karistama , siis praegu see kuus , nelikümmend on selgelt on , on nagu palju ja ahvatlev aga ma kuidagi usun seda Arsenali kodu , kodu nii-öelda müüre isegi seekord , seekord ka Brightoni vastu . no Brighton on vist sel hooajal , ma ei tea , kas oli igas mängus reaalselt on siis mõlemad võistkonnad skoori teinud Premier League'is , et , et noh , kui siin vaadata seda , siis mõlemad mida, võistkonnad löövad värava . koefitsient on meil üks koma seitsekümmend viis , mis tundub uskumatult suur , et , et võib-olla sinna ka midagi , midagi sinnapoole ka siis vaadata , aga . aga pühapäeval on üks suur-suur mäng veel Premier League'is , Liverpool versus Manchester United mõned hooajad tagasi veel või ma ei tea , mõnikümmend hooaega tagasi oleks olnud ikkagi noh , hooaeg kõige oodatum mäng võib-olla , aga nüüd Unitedi äravajumise tõttu enam nii , nii , nii oodatud see võib-olla ei ole , kui sa oled , eriti kui sa oled Unitedi fänn , eks ju . Liverpool üks koma nelikümmend , United seitse koma viiskümmend , seitse koma viiskümmend Manchester Unitedi kohvitset , võidukohvitset . seitse koma viiskümmend no, , see näitab , et tegemist on siukse peksupoisiga ja korra siin natukene muhelesin , et vaatasin Manchester Unitedi väravate koguarvu üle kahe koma viie värava ehk mida , mida Markus pakkus , et äkki tuleb kolm värava , et siis see on samamoodi seitse koma viiskümmend . et no siin Unitedi täielik õnnestumine on , tundub kontoris , ütleme välistatud , maakeeli öeldes . et , et no samas Anfield , me teame , on kindlus , seal naljalt keegi ei võta et mina isiklikult ei näe siin Unitedit õnnestumas , ütleme nii siis . no kui kolm äravat lööb United , siis nad samas Liverpool need neli , kolm võite ka siin võtnud <laughs> . et , et ei saa midagi välistada , aga noh , ma ei tea , kui neid koefitsiente vaadata üks koma nelikümmend versus seitse koma viiskümmend , siis seitse viiskümmend tundub nagu natuke jaburalt suur , et . ei , seda küll , et võtad äh, ühe kontra ja istud ära , et Unitedi ju seda on suuteline tegema jah , ma arvan Olume. küll , et nojah , siis saab kaheksa tala on ju , et eks näis -nice, , ma arvan , et kindlasti Anfil on väga raske koht , kuhu minna ja , ja ebareaalne , see tundub , et mõnusalt midagi kätte saab . nojah , nagu sa ütlesid , viimane , viimane mäng siis märtsikuus , eelmine aasta märts Liverpool versus Manchester United seitse-null on ju <laughs> , et tuleb need haavad ka lahti kiskuda . tuleb , tuleb , tuleb vaat no, igatahes sellised olid meie mõtted nädalavahetuse mängudest , selline oli meie tänane saade . aitäh , Markus , sulle tulemast . soovime sulle kõike paremat ja , ja aitäh teile vaatamast ja kohtume juba uuel nädalal .